Nini mung khai? Suijoram Reang. Nini le? Rambabu Reang. Norok takhuknwi de? Takhuknwi no. Bopti bipot nanglai norok khabruma phaimi ro ani ro. Ata Pobonjoi. Bwsai no khe regani phaiye, bung khe nogo tha, nogo thamano khe bachwi khe nogo kwrwi phu. Hingke bini bwsai no sakuna pho, ang Chakmaga thang phairano do hiye sakuna pho. Hingke bachwi phai phu khe bwsai no bwphale bwtha hingke apale Chakmaga thango hinwi sa pho. Hingke Chakmaga thangmo se, abo se Chakmaga thangmo se kam khe ne thangha, Chakma de thangha, abo se siya. Salbo se wngha. Abo 10 din rok, 11 din rok kakhna. Hingke abono phaiya hingke Agartala thangmo, Agartala thangha, Delhi thangha, Mumbai thangha, kam khe ni de thangha, jebo Chakma thangmo phaiya ni, abo bai ya chwle bipot se tongha, ata oro tongmo hinwi bo siya khe. Bini mobile bo swkang bole call haiya tongo. Bini keha kwnwi phone kok sa paiha bini pho sao, ale Agartala se hinwi sao. Hingke Chakmaga thangmo se Agartala o bini khe sao, jara call khe nai rok pho. Chakmaga phaima hoite o ani kwlaha bai malai thangmi. Kam bing, bung kam thang nai pho, ang bung bai khorok malai khe nwng bo thanai khe kam thanai. Hingke ang pura maino hinwi sungha pho bung khe mai, maio tini thangya khe wngya pho le borok ka tongmi hingke bung aro o kamo thangha. Kamo thangmo se jara phone kok sanai rokno pho are sa sa pho. Ang ani kwlaha bai malai maya Agartala kam khe ni phaiha. Bono o pho se sabi maya, ri chum bo se mai biya. Bo phone o recharge bo kwrwi, call bo khe sa maya. Bo jara call khenai rok bo ani phone o, phone pai recharge paima incoming call yak song ala amai ma salaini incoming call khe khe amai tei kok ma salaiya. No bo sa sa maya, tei rang bo kwrwi recharge bo khe maya. Are sao. Abono ata bachwi no pho sasadi, bachwi pho wana yok tongo. Hinkhe bwsarok bo kapai tongha. Thikana jora bo sadi ata. Bo number o phone call khiye sahaidi ang oro jaga se tong hiye. Payment mai haba, mai yaba. Payment mai khe phainai hinbo sadi. Ata, nwng Delhi tongpho, Bombay tongpho, Agartala tongpho. Thikana simi bo sa khna rwdi ata. Hinkhe chwngbo bipot wngwi tongha. Hinkhe tese bo nwng phaiyani hiye regani sisa kok banglaimo de. Ang bai ba nwng pho balaiya le ata. Balaiya hinpho wngko bo regani hiye tikhlaimo sbo bo tikhlaiha. Bo are hiye bo sbo tikhlai phiya la hiye aswk salaimo bai ba. Nwng ba chol khai phi thanami. Bachwi bo arbo siya, arbo siya. Bachwi le thangye chini mungno case khe riha. Thana o thangye. Hinkhe abono bo ang bo nwngno khemi siya, nwng bo ano khemi siya. Bo sbo khe himo bai se. Nwng ba chol Chakmaga thangnai himo thangmo ba nwng ba borok bo thangya. Nwng ba bor khe khaimdi khe tongnai maya ta, ta khaidi. Chwle nogo kalai bai kulai bai sin tongha, ma bipon tongha. Chwle bachwi bai chwle bachwi belai dili sa achuk ye kok salai ma tong sio. Phaisti, mtala no, mtala bo tha hai se chwle kalai ma ta. Phone jora bo call khiye sadi ata. Hinkhe chwle police bai se roknwi mang pai tongha, bachwi le thang sarimi. Norok nokhla kaisa da? Nok samri samri hindi no, jana jana. Jana jana na? Tabuk o je Pawan Jani bihik nini bachwi belai norok kok rok se salai kwthalai de tong? Chwle thalai no tongo, tok pho tongo. Hwnkha khai tabuk norok lukurok no tam hin kok koinai tam? Je nuknai sinai tongkhe, bo number o call khiye sadi, rang bo sanya, ri bo sanya, no chwng khupo simi se maithung hiye, bo number o call khe di hiye, borok se chwng bai kam khe tong hiye, sani wngthung hinwi se ano ma sao. Ata kotin pha nwng pho, je thing jaga tong pho, bo video no nuksok tong khe, tao ha ata, bachwi no bo boni jaga tong hiye sadi. Chwng aswk bai no khakchangma tongo ata. Chwng ba takhuk khu, chwng ba kanuk chanuk khe tongmle. Nwng khe ba sbo, ang khe ba sbo. Chwng ba thwi thangha phaimo slei. O, nwng para khai? 43 mile Atharamura se. Bwtwi rok tam sana muchung? Ang khe samsumo, je phungthu, je pho sukthu, chwng takhuk khu mapsa ba. Kaham pho the, the ni pho ma salai, haya pho ma salai nai. Somoi mai mui moiyan se bi se pho ma salaio. Hwnkhe salai pho, ta chwng para borok le jotto bachwi song tho, aini bike ni song tho, jotto chwng mila mis jotto kaham kwrwng se hamlai pai tha. Hwnkhe hamlai pai tong khe bung le hakcha tongmo manwi, phatha tongmo manwi ba nokni baire bai khuk tongmo manwi ba. Bung le khnaya phung khna, nukya phung khna, siya phung khna. Chwng joto se hamlai pi mila misi wng thang khe bung le khnaya ba. Nogo phaisdi, hwnkhe bo phone number call khedi, call kheye ang oro tongo hinbo sadi, hwnkhe ang bodi kam khe tongo hinbo sadi, na khe bo ang khe kam khemo hajra maya kho hinbo sadi, ang hajra mai khe bo phainai bo sadi, chwng le jotto, jotto hamlai pai tha. Kaham kwrwng purbe ni khe sa. Police le tma sa khna mino no? Police khe sao, 3 din si maya khe no arrest wngnai. Ni sao, abo ya norok ni nogo police thang phai kha? Chini nogo police thang phai ha. Ang khe nok kwrwi, ang le bagano thang tongo, ai khe thangjao, ai khe thangjao. Ang samung khemo, homung khemo ho bini pho sio, bung pho sio. Ano le bung le sob somoi mate kam khe tongmo nugo sio. Hwnkhe abo mo ye police rok ano nukbiya. Abo mo ye bung je phone o se phaisti, phone khe sti. Maphi? Aini mung khe Kornoboti. Bwsaini mung le? Bung bini mung khe Pobon Joy Reang. Bo nini nwpra nungsong bai tma wnglaiye nini sai bai borok phatar thai bwta buphayung. Bo twi samungni twiye kutulaiye bjang thangmi mani bagwi nwng mamla ma khe me bung moriye. Ang le abo bo le swkang bare le brang takhunwi, hinkhe ang to nogo thir tongja maya, jang nogo chani kwrwi. Sara din se ane bolongo baikhlaiye, mukhung cha tainjao, muya khujao. Abo brangni buktwi di bepar khe wnglai ha, hinkhe sarwi o ang no sao. Takhuk khuba, ma pho ma salaio, ma pho ma hinlaio. Hinkhe waiha ya, wainwi ya, ane la pho lachijaha, kri pho krijaha. Ari hinye chini nokni khe ang no sa saphio. Hinkhe waiha dino khe bo emne horni 9ta 10ta somoio brang takhunwi tongsao. Hinkhe mta hougrano khe chwng tongmi hinye siya, mphayung khe bo, "O ata phairadi, phairadi," hinkhe kok salairana, hinkhe tma sadi, hinye chini nokni khe hinyo. Hinkhe nwng le brekhe bato siye apano ba paran borok bai arkhe hinriye jangsa jangsa khe arkhe salai phinami. Hinkhe judi se bo kokno chwng salai thai klaiye salainai bo khnai phonyo kwchang kwchang chwng salaina. Hinkhe ang phano hinphiha, do chune hachik no ha tongphimo ba khnai phai bo salai sti. Hinkhe brang pho sa kau maimo aro bo brang pho khak khak khe maio. Hinkhe khak khak khe mai khe judi se hinkhe chini nokni khe kriyak ye khaisa tha nok o. Hinkhe aboni ambak ye hinkhe bung kriyak ye pho thang ha ane, chini ang no pho sao budbani. Rega samung bodin koi tarikh o tanglai? Rega ni samung tanglai morok le ale abo le siya. Buktwi di khe brang tanglai. Arpho aboni hoite pho brang sa phelai hap. Arpho bo bo hinya le ane siya bole sachuk maya. Ekta khe ba. Nang nini bwsai kwmamani thana bo kagoj ni bele bwswk balo ha? Sapta keha ni poro ang thana o thangye ma jana o. Mami hinkhe, nokha sahan chi sanwi, sanwi chi satham naisao ye phaiya phaiya khe tini ang phone pho ma salaiya. Bodi jaga o bungno tongo chao hinya ang le khus khupo mai jaya ba ye ane thana o phaiye ma sa phai jao. A nwprang rok song do tabuk sami nwng bai thalai tongo, kok salai tongo, nok pho sam bai sam bo se. Norok kwthalai tong na bwle taklai? Taklai ake thalai no ma tongnai, jepho chwng hamlai tong mano, ang le naijao. Hinkhe chini nokni pho judi se bo video no naisao ye, nwng pho khaphang no pherao ye, nwng pho no phai phisti kothin pha, nini mphayung song pho no kro ye dera ye phono, bing pho brang saka pho nwng pho khoma khe di, nwng pho Isor ni msa ba, bo video no ang samo nwng naisao ye tong di. Hinkhe nini saka o nwng kro ye nwng dera tong phi ja phino, chwngba nuk khoha ni bepar o hamlai tong man bepar o nwng bo video no naisao ye tong ja di. Nini para le bo twi phi? Hinkhe ani para pho ro no 43 Mela Thra Mura no. Nwng police pho je missing diary copy rimani yagulo, police tha tha? Police tha ha hiye khnao, khnamo le arpho ang le siru jaya ne, ang le nokha chok chok wngba ye, bini samo ang khna jaha na ke, police phaio hiye. Bo nini nwphrang no samo nini chwla o kamini masa mangni borok no call khaisa tongo, male nwng sa da mai? Abo le ang pho mane para borok samo mote no ale ang bwsai no saptak song anai song ma tong no. Bo purbe rogo pho baire rogo thangya samung humung khena thami hinwi sa kok khnamo bole bo bahai? Thango baire o purbe pho thangjao, thangmo le arpho bodi khe asi ding balu ye sapta dui sapta khe tongya. Bung thangpaimani pore o phano aini no o phone kwrwi pho bung bini phone di khe pho ang kok rok ma salaio. Hingke ta khe ang khus pata maya, tini last hingye ang aini bwsai bai kok ma salaiya kho. Bo tini bagwi no thana o mamla ma khe manai. Suboni mung rio saha no aro. Ako ale bo brang takhuni mungo no ma saha. Hingke brang pho horni 10ta 11ta somoyo brang pho sisa tano hamla khemoni gothona khemoni bo pandawa. Subo bai subo? Bo Rambabu bai Soijo. Nopra noni mung ma. Nopra noni mung. 23rd August 1984 ni simi TTAADC chengjagwi phaikha. Chini samung wngkha, chini hani borokrokni hukumu mukumuno kuchugo tisawi hayungni bwskango sinimung rwnani. Chini kwtal achaisongni bagwi lama kaham swnamwi, borokno rwng kahamni sep rwui, thwngmungni bwkhaktwi kuchugo kasarwi twlangnani. Chini borokrokno sep kaham rwui, sak chukchak khlaiwi, dopha rak rwnani. Thanglai suthani tei sakhamni sep kaham rwnani. Tei obo hai kwbangma samungrokno tangwi kuchugo twlang thangnani bagwi TTAADC songchajakkha. Chwng suruo chini borokrokni bagwi, tai tinini o kwthar salo chwng chini dopha hamkraini bagwi tei waisa swmai tanglai phiro. Hambai.